Ya, banyak oyot. Si Cilap jago. Sekarang jadi penunggu Waduh, kuncen kuncen. Di Gunung Kapur. Siapa yang ngerap rumah gua nih? Iya. Masa jagoan rumahnya atep? Waduh, siapa? Gua tendangin nih rumah di rencana. Ya kira gua soang kali. Dia nggak tahu hidup gua sekarang lagi keadaan Mandarita. Waduh. Sulawesi. Mandarita. Bini mampus. Yang dapat di warung satu. Aduh. Warung satu. Tahu lu warung satu? Di Solo, di Kerawang. Rengas Dengklok. Waduh, bini mati. Mati. Sakit apa itu? Matinya. Iya. Bini gua cakep orangnya. Namanya siapa? Namanya si Sina. Aduh. Boksina rupanya. Iya, cakep orang, rambutnya ikel. Iya. Bulu matanya lentik. Waduh, kan kakinya pedok. Pakai pedok bini disebutin. Pedok ya pedok, gua kacar aja udah. Waduh. Benar. Kayak gitu juga sampai punya anak satu. Oh, dapat anak ya? Hmm. Laki perempuan? Perempuan. Udah gede? Gede. Waduh. 17 tanggal 2 besok. Sedang itu. Gua mau sekolahin ke negara kanguru. Waduh. Negara kanguru di mana? Lu mana tahu lu, kedadap aja keder lu. Sono di Australia. Oh, Australia. Kuliah kali, kuliah. Kuliah. Iya. Bikin susu tuh dari kanguru. Iya. Tahun depan lagi ke Inggris. Ke Inggris. Ngambil S2. S2 ya. Tahun depan lagi pulang ke Indonesia. Ngambil S3 dah. Enggak, dagang es. Cakep anak gua. Ngomong-ngomong namanya siapa? Anak gua. Iya. Namanya si Vanessa. Waduh. Bintang film aja. Iya, cakep orangnya. Iya. Kemarin ada yang ngelancong gua sepeda, gua injak-injak sepedanya. Siapa itu berani-beraninya? Enggak tahu pulangnya bawa kelapa sih. Jangan-jangan anak tukang kelapa. Anak tukang kelapa kali, Pak. Iya, rencana. Iya, itu anak sembarangan itu anak. Nong Vanessa. Waduh. Benar. Iya. Waduh. Waduh, cakep anak gua. Iya benar. Pacarnya banyak loh. Udah jangan nangis, semuanya udah mati, jangan ditangisin. Benar. Udah terbawa kawin sama orang sedungkul. Oh. Emang masih laku? Ya, bapak menong kayak emas 24 karat. Benar naik. Iya lah. Iya benar. Iya, soalnya pilih-pilih gak dibeli aja sama perempuan. Iya. Ngapain di jalan? Dulu dulu, Pak. Kenapa? Oh iya. Waduh. Waduh. Ucapin terima kasih ya, Nong ya. Buat Bang Oji. Iya, semua manusia nggak ada yang sempurna. Iya benar. Kecuali rokok. Filter itu mah. Oh iya, gua kata sempurna. Lu tahu Baba sekarang hidupnya susah banget, ya Nong. Iya, Pak. Paling jadi kuncen mah ya, kalau orang datang berobat. Iya benar. Yang datang dagang datangnya ke Baba. Benar. Tuh Baba suruh beli dah ayam hitam selasi. Tuh. Duitnya doang Baba ambil. Iya. Tapi nggak manjur, Pak. Nggak maju ya, orang bapaknya tukang srebor. Jadi bapaknya jadi palsu jadinya. Udah jangan nangis ya dong ya. Mama. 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 Nah, ada kata dia mah gua torek kali ini ya. Mama. Lu nggak di sekolahan disuruh pulang lagi, Mama. Kenapa bibir lu somplak? Bang ditagih bayaran, Mbak. Bayaran? Sekarang mah keluarga miskin kagak bayar. Emang? Iya. Bener. Dilelaga lu. Katanya buat ono, buat ujian, Mbak. Oh, buat uang lainnya. Bilangin sama guru ntar bulan 2 bapak bayar. Oh, tenang nih, bulan 2. Bulan 2, Pak. Januari, Februari. Bulan 2, torek lu. Nggak bener itu. Lu lagi. Januari, Februari. Bener bulan 2 itu. Nggak pada makan sekolahan lu. Ntar kalau bulan udah berderek 2 biji. Pengen numpang buduk juga nggak ada itu. Dari mana gua mau bayar, kerja kagak gajian belum. Nong, Pak Desa. Ya, Pak. Kelihatan lu hidupnya kelihatannya kesono ngelamun, kemari ngelamun. Lelaki mana yang lu pengenin, Nong? Ih, Bapak ngomong ke situ. Aduh, menderita anak gua kelihatannya. Itu motor di belakang, Pak. Ih. Oh iya, Bapak kan sebagai orang tua jadi darah perasaan ada, ya, no? Belajar dulu, tuntut dari A sampai B sampai Z, ya, no? Iya, Pak. Kira-kira lu mau pendidikan yang mana? Bapak mau dalin. Oh, ntar kalau Nong udah lulus, mau kemana gitu, Pak? Iya, Paling baik Nong masuk pesantren aja, Pak, ya. Pesantren. Iya. Kalau pesantren kan di sana juga ada pendidikan sekolahnya, ya, no? Gimana dong pesantren yang bagus? Pesantren. Wah, banyak sekarang, Pak. Pondok Jagung salah satunya tuh pesantrenan Pok ini. Pondok Jagung lu tahu, no? Bagus, Pak, bagus. Ada lagi kira-kira yang banyak muridnya. Kali Jodoh tuh. Benar. Kan itu mah muridnya perempuan semua, Pak. Kali Jodoh. Iya. Itu bukan tempat pesantren dong, itu tempat orang benerin jarum jam tangan. Jam tangan, Pak. Ya, kalau jarumnya udah pada oblak dibawa ke situ. Yang bunyinya tek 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 gitu. Terasa. Nah, itu. Jangan, jangan, jangan. Hah? Anak muda sekarang kudu gaul. Kudu gaul. Lu tahu gaul, lihat di Tanjung Pasir. Ada apa, Pak? Banyak anak punk. Waduh. Kayak bagaimana? Yang anting-antingnya kayak pelek sepeda. Ada itu kalau di malam minggu nih. Tanjung Pasir naik motor apa itu, Vespa. Iya, segala ban, botol Aqua, atap bisa usah. Larinya kenceng nong prepet. Waduh, kayak merepet sih. Iya, bapak pakai kesewan. Sawan kali. Iya, yang kaget diterjang dia. Ah, Jangan, jangan ya, Nong, ya. Bapak. Aduh, orang mah Bapak bikinin kamar apa? Atau lu tidur bapak di atas, lu ada di bawah, bapak teguling. Jadi salah megang dulu bapaknya. Kecabak kata gua lembek emeng. Kecabak. Kecabak sama gua tidur di atas bareng. Ngompol mulu. Gua kan udah nanya sama orang tua. Nek, kalau anak ngompol aja obatnya apa? Iya. Kata dia capung. Nah, bener itu. Bener. Gua ke sawah nyari yang kecil nggak ada capung. Oh. Yang gede yang matanya kayak jengkol. Oh iya. Gua mau pulang. Bener. Gua suruh gigit puser anak gua. Bener itu bener. Capung nggak mau gigit puser. Lah, Maunya dibawa puser. Itu Atuh bapak juga mau. Iya. Mbak, tapi Nong punya cita-cita, Pak. Cita-cita apa dong? Nong pengen jadi biduan, Pak. Nah, bener itu. Bener. Biduan. Iya, Pak. Biduan nggak pantes loh. Emang kenapa, Pak? Biduan kudu semampai gede tinggi. Nah, Emang Nong kurang tinggi, Pak? Lu kurang bahan kalau kayak bahan. Wih, nggak Masa demen. iya, Bapak, ih. Nggak demen gue punya anak jadi biduan. Lah, emang kenapa? Apa biduan mah tukang ngambilin duit orang. Duit aki-aki udah mau mampus dia ambil. Tega-teganya itu biduan. Itu aki-aki sendalnya lain sebelah lain. Masih diambil juga. Aduh, bener. Jangan-jangan jadi biduan, mana pacarnya banyak biduan mah. Kesono janji, kemarin janji. Satu nggak ada yang bener. Akhirnya yang satu pulang aja nyelonong. Sampai kata ajang apa? Itu siapa, Pak? Nggak tahu udah bapak makan di belakang.